Vale, ya. Yo voy a... El altavoz no, lo que pasa es que sí hay mucho. Yo voy a... Es que lo deja todo hecho una puta mierda porque... Ya, cuando... Ya me dice, ¿qué le tienes ahí al lado? Bueno, ya te lo diré. Hago la zona. Claro, yo haciendo las 10 horas del sábado y las 11 del domingo. ¿Vale? Suficiente. Claro, eso es. El sábado entro a las 7 de la mañana y el domingo entro a las 6. Una hora y media. Arroz como avante. Solo tengo patatas así. Sí, he comido en el bar. Sí. Estaba el arroz como avante, bueno. Vale, mando.